Meic gaymei ta seng thuan riu e asei. Third quarter tuang 13 Sabbath thay duan aniu guay kathai cham khang zauclou bammei kaguay, kinglou bammei kaguay khat ni Ravguangc suaihiam tiiloumei sw diu. Asei tuang thay duan tuang ningtow nimei tuang latlang khou, Reymei Korinth 2 tuang 9 khou heikumna hylou khwan e. Mik ruina how makmei, nuhkuan ruina khat si chu makmei, maansei lungthu khou khat sini gutlou makmei, Ravguangc ruina chamdaloumei ta heikum khwang e twmei maansei khatna rui si thaylou mak ge twna sa khwan e. Mei tei thay tang khang aniu guay asei hei kathai kei puni e, kachang kalingmei, zaengthekmei, khamhliang gayliangmei zaengthekmei, the ultimate rest twmei lam khou zaengthek puni. Panelist kaguay gang bam the, aniu guay khou kathai cham kailou khang Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw puni samei kumloumei. Kumna aniu guay hei kakak khou rih tai bam kumna, rih sw bam kumna tat bam bo. Ai hei simei le gaymei kak khou, tabui ta kapah khou sini ta rih sw bammei kaganv khou aniu guay tat bam tuang. Kachang kaling the, simei le gaymei hei rih sw bam tuang ni the. Poubauhmei Jisu Khrista le Seitaan hei rih sw bam tuang ni the. Heikumhpui zaeng khou ruina aniu guay mei rih kak khou ta tatna bam tuang ni the. Kumna heikumhmei tuang panty khou tatna bammei da khou, Poubauhmei Jisu Khrista tuang rih hei tingkauh kaidai thu ruina kahow katuang ni the. Tingpuk kandih universe in a cosmic level, heikumhmei ganv khou rih swna bammei khou hei aniu guay akumhna tat nina cho samei aniu guay kakhat chuihna kakhat khang nai the. Rih swmei cham, wars, political conflicts, guangcdic tuang sasuan zam, politics tuang kandih khou tatna, mbaanv khou patna problem azuh nai bammei ruina aniu guay ta thowkai tei khang cho twmei kathe thek e tei tii chamamlouna, lungning khou confusion kasuak kaguakmei tii patloumei luan nai. Kumhmei khou tei aniu guay thaylou khang, mei khou tei manlou mak khang, kandih tuang pha khou manlou mak khang, Ravguangc ruina dinc kasuakloumei, prophecies and revelations heikumna tiilou khwan e, ndauhloumei, dinc kasuakloumei. Mei tei tei mating ngana ki, masak ngana ki Christian akhat sw e sa tei Ravguangc ruina chamdaloumei, mik ruina how makmei, nuhkuan ruina chutanglou kan makmei, khatni mei lungthu khou gutna heikum khwang e ta kakhatlou makmei tuang chamdaloumei khou tei aniu guay tat khang sw puni. Kumhpui zaeng khou ruina mei bam thu tei akumhna tat khou, tat tang nina cho sa tei, taw sa bammei, aniu guay tuang dinc kasuakloumei, ndauhloumei hei kaguay tei mating tat pa khou aniu guay gang tang puni samei la salou ni e. Asei tuang thay duan kahow khang swna tho, za Poukin ruina laanc patmei ravsuai tei kumna laaloumei sw diu tho. Gay the aniu guay, asei tuang thay duan hei, aniu ningting rui sa makna Ravguangc tuang ningting khou aniu sa la kana, gaymei tei thay nimei tei aniu thay ngam khang reyliangmei khou Ravguangc khou poulou khou duina kalum khou. Ngampri rimei, ramh katana ta damcloumei Jehova Ravguangc thuanc ku the. Niw khang kaganv gaymei nang rui sei tiilou dana, Ravguangc nang rui niw ta tithay nimei lat kathay khang kaganv nuhloumei khang ta thuanc ku e. Aniw panty khou nang rui niw khang chamraengloumei, tingsaeng zaeng, zaeng swmei ta aniw akumhna laatow ni cho twmei tuang lam aniw kaphian kei ni khou, Ravguangc maansei ningting rui hamh tang ngam mak ge, nang tingkauh ningting tiilouna, aniw khang nang ruina prepare sw bammei ultimate rest hei aniw laatow ngammei tuang thay duan swna kathay kei ngam, aniw kaguay ru khou nang tuang tingkauh ningting tiilou o twna Jisu zanc khou nai e. Amen. Amen. Asei tuang para rey swna ta leisap duan khou ta thanlou ni e. Ganvsw kathau swna, Jisu tuang ziap John tei ganvsw kathau swna lungc kai ganv khou, kamei vision akhat phang khwan e, dawmang akhat phang khwan e, nkhamhmei khou pat nimei tuang dawmang. Mei dawmang phangmei ganv khou tei, kamei hei hakchaeng pung khou khatni lungning wakhan khou bui condition khou tabui tuang lung khou bam bo, physical and mentally tabui tuang condition khou bo samei hei tina explain ro zay sap tun. Gay the. John na Revelation book, ndauh book tuang vision phangmei ganv tei kamei Patmos tuang tukakdi khou kang bam puimei swna kumna ta bammei tuang ganv khou khwan e. Kana kata di hei kating kum hei execute 99 gay the kani authors baihbaihmei rui ni hyloumei nai kumna kamei sw guang the. Tu ziap khat swna lungting sang guangmei, sw gandai guangna pum rina pi ganv the. Kumna di kata ti hei, Jisu Khrista ziap gay ang swna thu, rai luaina thei kamei peyna, rai riumei khou persecution khou thei kamei peyna the tiki thu, kata hei how khou sa luai khang twna, rai riumei nunc khou guay rana sa tu ti hei, kamei thei mak khe. Kum tiki thu, mei hei Ravguangc tuang ngamv kazauh the twna, swluai ngam tuang hamh the twna Patmos tuang pu kadi thang, kana, karana thei kariu tho twna, tuzang khang makna, tuzang khang mak pi bam tho, thu kamei thei kaniu tho twna. Howlou guatmei, khuaymei ta mi khou guay ta, mpatlou pi bam thang, kata hei kalou tuang khang the tiki thu. Mei Revelation chapter 1 ta pakai the, Poubauhmei tuang tingmik khou kamei vision how kane twna sa e. Kana tingthimei khwan kumna chuna, gandih pat tiki, meic nam pou lui hei, tingmang khou ne twna sa khou ne, mi tuang vision ganv khou the kamei. Sw gandai guang the, ryanra the, rai riumei rui twna, kabiulou the, kana kalung ryanramei hei, tabui khang kalung ryanra bo twna zauc khou, phuamlingmei khang kalung ryanramei nai e. Kalam thu phuamling ti hei, kalungning kaswna, karana kapumc ryanramei tuang mental problem khat kumna tiki, church nai thau thuaymei tuang phuamling khang ta rui kalung ryanramei twmei thu, rai riu kata kumna rai riumei ni azuh nai the. Kumna tiki, phuamlingmei ti hei kalung khou rui na problem ti pat lak khe kalung tuang within the church, phuamling kalung khou rui patmei tuang issue twmei thu, false doctrine, rikdin latmei tuang katuang katuang thiak khou ruina, maansei maansei tuang, chwn khou mei hei chum de, zanc, ki ruakmei, am tu tuang Judaism tuang riak hei kumna de rau na twmei, Khrista tuang doctrine hamhmei, Khrista tuang rikdin hamhmei, kumna kalung khou rui kumna kalam lum lum bai nai thaumei, mi kumna tuang azuh kumna phuamling ti hei, tina kabiu nuhmei tuang changluan peyna kamei howlou tu pu zaeng khou rui kalung ryanramei nai the. Kana Khrista guangna namei zam hei ni, tingkauh kummei kum kahakna, kamei kaida pun de twmei tei, phey mphuanmei piumei kanei ta saloumei lat kahak ta kamei chu tawmei pu the. Tiki thu kapanty salung guang bu khou, how mak bu khou, Khrista guangmei ta how mak bu khou, kalung ryanramei ni azuh nai kan the twna, John tuang kalung ryanramei, pum ryanramei tuang lam khou duina kum tin salou ni the. Mei na, kaida ni guay ta physically, hang tu kung khou ken ra hang the kung a, lungning lat khan khou ken peyna ryanrana bam khwan, lungning wa khan hei peyna ryanrana bam khwan the. Kummei zaeng khou rui na, hei kummei tuang ryanramei condition khou lung bammei ganv khou tei, Poubauhmei Jisu Khrista tuang ndauhloumei revelation, dinc suakloumei daw mang phangmei rui na, peyna kata swmloumei e twna sa e. Kummei zaeng khou rui na tau thu, mei tuang vision, mei tuang revelation tei khou, tabui zaeng khou rui na, John ta ti hei swmlou tuang cho, tabui sw tina cho sam zang khat tina, maansei guay rui na, kaba thay pat la nuh khang tina salou lo. Khrista tingkauh thangc ku kanmei tei, Acts chapter 1 verse 11 kata zauc e thei, Khrista tingkauh thangc laa ku kanmei tei how na ding bam pi ganv khou, phey mphuanmei kanei piumei rui na, phey mphuanmei piumei kanei rui na, tabui swna Galileemei nunc guay thu le, Jisu Khrista kauh ku kanmei thei, aniw zauc na ding bam tu cho. Ku kanmei ta kum kahakna, kamei kaneimei swna kuna puni de twmei swmloumei tuang la ti hei, John kahak sw tawloumei pu the kumna tau thu. Khrista hei kapanty tingsaeng lung guang pi ganv khou, guangmei lun how mak khe. Kana aniu rui kakhatlou namei thu, kaganv thangc, mi ganv khou tei, kaniw ganv khou Khrista guang dat puni kum rapna, kakhan bammei, lwm bam pimei nunc the. Ana Matthew chapter 24 kanu aniu kathai khou rui thei how puni de. Nang guang nan ke tabui rui madan sw puni cho, thanmei tuang peyna kum nai the. Na kaniw ganv khou guang puni kum rapna lwmmei tuang maansei nunc guay the kaniw guay ti hei. Ana John ti hei kum saloumei ta chulou pi tang khou, kamei panty tingsaeng sina lungc guna, Jisu Khrista guangmei ta how mak khe tiki thu, mei tuang Patmos Island khou Khrista lun kahak nchiloumei twna kakhang hope tiiloumei ka thu, Revelation 1 tuang 18, 19 kata zauc kai the. I am he who lives and was dead, and behold, I am alive forevermore. Kum sa e. Kana, Katuang vision kahak khou Jisu Khrista saloumei tuang na ti hei, ai ringcmeipu khwan e, thei khwan the, na taw tingsaengzaeng khang ringc the twmei tuang lat bam khou na kumna khou hope ti lou e. Kumna latkaeng na tw rui hamhna, Khrista lun kahak, kumna meic na mpouh luaimei twna kei sai ta thu Jisu Khrista na gay mak khe samei khou lwm gaymei ti lou nga the samei lwm the. Kumna kaniw kaguay khang lwm gaymei na hamhna, John rana khang lwm gaymei na hamhna, mi ganv ta phwamling khou rikdin na na phungc thaumei tuang problem azu nai bammei rat khatni Jisu Khrista tuang lam kailou lana kumna Revelation sei kaguayna khang ti laatowloumei khang na sei kaguayna khang hope nai e. Twmei hei asei tuang lesson tuang kabi swmei khat the kumna tiki, mei na ta hamhna mathangc zauc Revelation 21, 20, 21 khou ta zauc thei, New Jerusalem tingkauh na phungc kadanmei tuang lam peyna katuang vision khou chinlou khwan e. Phwamling hei mei kumna tuang face sw puni, kum sini hope nai de twmei ti hei kakhwan chinlou the. Kumna tiki aniu kaguay khang taw ganv khou khamh rang kalungc bammei nunc guay khatni mi tuang book hei kailoumei khang na aniu guay khang lwm gaymei nai khwan the. Mei Revelation book hei mak khwan thei aniu guay rairiumei guang pwkhou kum puni samei ta salou khumei mak khwan thu aniu guay guang kabiumei John ganv khou kumna rairiumei azuh guang pwkhou lung tangkhinmei han kanmei azuh Khrista guang dat langna khwang na the twmei hei aniu guay lwmsimei azuh pat nuh tuang khwan e tiki thu mei tuang Revelation book hei kailoumei khang na rairiumei azuh rat kalungc bam sini katuan nganvna khangmei kaguay khang hope lwm gaymei ringcsuangmei nai puni twmei ti hei ndauhlou the. Kumna panoramic view twmei hei kabangbi khou rui nai katuan nganvna tihow than thiaklou nimei mi tuang lammei ti hei Christian church kahouh rap ruina Khrista kaneimei swna guang namei tuang kin nganv tingkauh thangc guanglou nimei ganv kandih kai de namei tuang ganv nganv ndauhlou John khang hope khatni aniu guay kandih katuan nganvna lungc bam nimei guay khang hope tiilou e twmei hei kumna duina salou ni the. John vision daw mang khou ruina aniu guay khang phou diu gaymei tiilou the, tingkauh kandih khou gayna lungc nimei zam mei zam lang khou za ruina swkiatna kailou khang ta nai kammei ruina kingna thay pung the ta lwm the. Kumna mathang khou ai gang dat nimei na za suai ngam khou kumna ganglou ni e. Za suai ngam khou salou nimei lathan akhat reymei swn. Aniu guay Matthew chuina padeih pa Poubauhmei Jisu Khrista ruina gay lam diloumei hamhna ni katuang message sermon akhat khou ta hylou bam khwan e. Poubauhmei Jisu Khrista saloumei historical timeline luan tuang kaganv kasing sakmei hamhna ni itihas khou heikumna pat nimei tuang lam khou peyna dilou e. Kum zaeng khou ruina kamei mei di khou lungc bam khou ta ruina kamei kaneimei swna han guang dat nimei nganv phou ha Matthew 24 khou heikumna hylou bam khwan e. Mei tuang gay cham tei, mei tuang cham tei Poubauhmei Jisu Khrista dindauh kummei cham tei bui sa aniu khang peyna kage nai. So why is it very important for us? Za suai ngam. Matthew chapter 24 tuang 4 khou rui 8 phou pa pui gang khou tei para nsen nai. Jisu Poubauhmei guang makpui hu khou kamei rui sa kan e, ai rui guang makpui hu khou chana puna putou kummei kakhou khatni suri cham hei khatni nzianmei hei azuh hei kumna chu khik khik kai pan the, kandih hei laina rui kasing kading thay ma, bangla ruina sing kading thay ma zang thau puni the. Mei khou phou sin Poubauhmei Nchabou kaniw ruina guang nimei kaganv hei ana guang the, kahouh the de twmei ta kumna dilou bam khwan e. Na baihbaihmei Matthew chapter 24 khou rui pa kai pi ganv khou heikummei guay, Poubauhmei gangmei hu khou heikum puni de, heikum de, marka kaguay khatni symbol kaguay hei dilou dut, salou hulou dut tu the. Kaziap guay ni than muay kan e kaniw Poubauhmei khou, katuang master khou than tiki kum sa bo tiki siksinlou thu de. Ta dut thay ruina kazik pat dat kan e tw tuang nai the. Hei ti lailum ganv de theihmei nu thaylou thu de twna sa sampalou kum baihbaihmei kumna kum saloumei kaguay hei asei aniu Christianmei kaguay khang mpeyna gangmei tila tow e. Samei kaba thu heikummei simei tuang azuh bam khwan sini kandih tuang gaymei tuang games guay khou ta aniu ruina Paap tuang panty tuang zaeng lou tei zuanglou mak nga laki kum tha. Khrista khou ti sa kumna nkhamhmei nganv phou khang ngammei tw ruina sangaymei sw puni de, tingkauh guangcdic guang towmei sw puni de twna samei zaeng khou ruina aniu guay khang heikumhmei cham tithay huloumei ruina aniu Christian mei kaguayna khang diu gaymei hei tiilou e samei thu tabui bo tiki Khrista ram heikumhmei azuh guang bam khwan sini Khrista ram nzian khatni Khrista daeng khou napna diangna bammei guay tei thu nkanlou puni de twna saloumei twna aniu khang gayliangmei cham akhat swna sei aniu Christian panty khou laalouna lu kadaw chamei phang e twmei kumna laalou e. Mpeyna gaymei point nai khou tanda kamei lungcna bammei kandih khou tw ruina kamei kanheimei swna han guang dat nimei nganv phou hei heikumna pat puni de twmei ta maansei ta tak rak thay tu khang Poubauhmei Jisu Khrista ruina cham dinclou khwan the. Aniu guay khou ni diu gaymei tiilou khwan the. Mei mathang tei ruina za suaihiam ngam khou lat khat than bu dat nimei na tabui cho sa tiki kamei kanheimei swna aniu guay ta laa khang han guang dat puni ta sa e Poubauhmei Jisu Khrista hei. Mei khou tabui lulung khou, mei ta tabui a khou han guang dat puni cho twmei tina explain swlou kung ki. Mei ru na aniu guay kamei han guang datmei ta khwan bam khou, khwan bammei maansei akhat akhat sman ki aniu guay thau tabui nai bo, tabui na khwan bam ni tuang cho mei khou tina kum explain swlou o. Aniu Poubauhmei kamei guangnamei tuang thiak hei aniu zauc pi ganv khou thay the. Kaihowmei kumna zingbangc chaeng hei guang puni twmei ni se kum pa tow the. Mei ti, mei samei kaba thu tabui cho tiki aniu ruina ning mang dek dekmei kaganv khou kamei hei aniu tei laa hang guang dat puni. Like Noah ganv kummei Matthew chapter 24 tuang 37 khou ruina 39 phou pa pi ganv khou aniu Noah tuang puri ta khou e. Mei na mpouh guang nimei hei tingmik hei Noah tuang tingmik ti kum puni de. Samei kaba thu Noah ganv khou tei duidai guang puni, kandih hei dai liam kan de kummei tiki Noah ganv khou duidai guang puni de samei tuang puri tei Noah duidai guang pi hu ta mei kandih khou hei ting twmei hei riu mak bam khwan e sa e. Kummei tiki kaniw hei zikdui akhatni duipuak kaina khou rui kaniw hei tu bam tuang e. Dui kandih khou dai guangmei tingru kaimei ta how mang dek kang khou kaniw hei lwm makna duidai guangmei phou hei kaniw hei lwm mak ge. Kummei tiki kaniw guay kaguayna kumna thei dut duk kan e. Mei tei kumna mei na mpouh na sei kandih tuang nungaimei mbaanv thaymei tuang dap pan nai e mei kandih khou hei. Mei kaguay khou tei zunglou akhatni asei kandih khou pa bammei tuang gay makmei tuang kaguay sw nga laki gay makmei tuang tei talay nzai ta lungc bammei tuang nai tei aniu khou ni Noah ganv khou maan dui khou maan kamei guay tei kumna aniu ni maan dat puni. Kumna aniu guay mei ning mang dek dek pi ganv khou guang puni. Aniu guay hei Jisu Poubauhmei tei khwanna lungc bammei aniu kaguay hei siksinna Jisu Poubauhmei ruina aniu lung khou tabui taanc di gay puni bo twmei tei ning patna taanc bam the. Mei lungc khou hei kamei gangmei hu aniu ruina kamei guang pa the twmei thay ta tana Ravguangc latdiu tatmei guay khatni Ravguangc Poubauhmei khou kapanty kagutlou kummei kaguay hei thu nsa thu dungc nuh mak khe. Aniu taanc thau khang kage nai the. Khrista ramzian aniu guay society khou lian pak nai the. Chana puna khou dinc dauhlou khang kage nai the. Heikum mak ge thu tuang nai the. Aniu guay ngu hei kadaw chamei phang bila hamh mana kadaw simei aniu guay khang aniu tuang duan sw puni. Heikum tina aniu guay gaychamv dinmei hei aniu lung khou dinc pat khang tei the, kabam kathuina khou. Poubauhmei rui Matthew chapter 24 tuang nkhamhmei khou salou khwan e. Guang nimei kaganv tei ni, su su ri chu hani chana puna nzianmei nzianmei nchu kaimei tei kahaw tuang di hei. Kummei tiki ai guang nimei ganv na the tuang guang makmei hu ta gaychamv hei kandih kum dinlit tut dut khang kage nai e. Mei khou gaychamv hei kandih kun khat khou kandih khou dinlit kan e tw tuang nai tei ai gangmei ganv hei guang thi de. Mei tei kumna aniu ni sei hei Jisu Poubauhmei guang nimei kaganv khou heikum puni twmei sa champahloumei kaguay ta sw tu the. Heikumna aniu guay ning mang dek dek pi ganv guang puni twmei sw the. Kummei tei thu aniu guay hei rey rey bam nuh mak khe. Kummei tei kum tha gaychamv hei kandih kun padeih dinlit khang twmei hei aniu thau the twmei hei nsalouna the. Ai comment khou tun hei tina oja suaihiam ngam ruina gayna sa kei kan the. Kum bam khwan sina ai kan tina hap puatlou ni e. Kalam thu Jisu Khrista ruina dinc kasuakloumei kamei nunc guay ruina ramh thay makna lung bam tei kamei rui kahaw makpui zaeng khou ruina kamei rui dinc kasuaklou rey khwan e. Pat makpui hu khou dinc kasuakloumei dai liangmei baihbaihmei azuh thu sa kei kan the, ai sa dat lak khe ti cheksinlou dui twna saloumei khat nai khwan e. Kalam thu kamei guang zay ni khou latmei dinhpouc nunc achuh ni guang puni e. Miracles charin charinmei tuang taanv mei khou thow zanc khou taanv da tei Jisu zanc khou sin gang ni. Kumna Jisu zanc khou Bible sinna gaychamv dinhmei miracle workers kaguayna ta Ravguangc khou rui gang tuang e twna anunc guay laa khang hamh mak e. Miracles angakpui taanv taanvmei rui na nchumhmei tei le silin nuhpui tuang hamh mak e. Miracles kazauh ni kazauh mak bam puni, nchumhmei thu nchumhmei tan de. Nchumhmei khou ta anunc guay nganglou khang e. Kum tina Jisu Khrista rui na maansei daban azanc khou dinhpouc guang puni di de. Cheksinlou. Tami nam dat kani di the. Kumpui zaeng khou rui anunc guay cheksinna Ravguangc tuang latkaeng khou nganglouna, huayneina watch and pray. Kakum kaganv ta chak lana, pat bammei chana puna zian mana kagay kamana, sw sw riu siuna bammei kaguay hei zauclou pui ganv khou, asei anunc guay tingkum rekdai ringu hu thu, ruh chui hu thu khang suang asei Jisu Khrista guang nimei ganv hei ruh chui ana ranvna bam the. Kum sw ti thu, dala nai ta khang suang asei anunc guay ranv himei hei ana khit khitna lungc bam khang kage nai e twmei ai tina duina hap kualou ni e. Zap king khou ai lat mei taw thanlou ni e. Mei thu, oja ganv hei khou na aniu guay sw kei ka the. John khou dinc kasuakloumei, dinc ndauhloumei, tabui tabui peyna salou the, daw mang vision pey ka the. Oja sw ngammei na sa kei tuang lat bam ta ka heikummei hei gang thungna bam the, kamei han guang ta zay puni the twna aniu guay peyna sw the. Predictions and prophecies unfold. Salou kummei Bible khou gang mak khou rui na kumna pat puni de twloumei kaguay tei taw thu aniu guay mha khou hei gang tangna bam the. Mei gang tangna bammei khou hei Poubauhmei Jisu gang tang, gang zay hak puni di the, gang han ta zay puni di the twmei aniu guay thayna, aniu guay duties thau, sup suai suai dai nuh makmei thau, tabui tabui nai bo samei katina za pou kei lina kumna dilou. Oja ganv hei kari taw chu kummei kumna Ravguangc guang nimei hei rough sketch of his coming schedule Ravguangc rui tiilou taanv ka the. Kumna mi tei aniu how lang kan aniu sei kumna bam nana aniu tuang duty tabui, aniu tuang role ruina tabui twna zauhmei ganv khou sei tuang lesson rui ni aniu khou than thiakna salou the. We should not be sitting idle. Kumna mere spectator swna, o, kakum ganv hei kum guang the, hei Ravguangc guang nimei ganv hei ana the, kandih tuang kakum hei si guang the, kumna kandih hei luai kan ban the twmei tei aniu thayna dungc rey rey bam khang ram mak khe twmei hei sei tuang lesson rui ni aniu ta dinc katinlou dat re. Mi khou thu akumhna sa bo tiki aniu hei Ravguangc khou resting in Christ is not an idle wait. Ravguangc khou, Khrista khou zaeng swmei twmei hei idle swna taanv khat sin taanv mana rey reyna aniu dungc bammei ta tei Ravguangc khou zaeng swmei twna sa mak ge tiki it is marching out with the Lord. Ramhmei sa tei working for God, Ravguangc le tat pat chapmei, Ravguangc khang taanv taanvmei tei Ravguangc khou zaeng swloumei ta tuang the. Kum twna asei hei prophecies guay, nang panty khou kumna lungc guang puni hei kumna guang e tei kakum kaganv hei ana guang the, Ravguangc guang nimei ganv na the twmei hei aniu thayloumei hei ruina aniu dungc lei rey bam mak la kana, we should be moving out, marching out, aniu guay tat pat la la kana, mi tuang gaychamv hei maansei kaguayna khou share sw nina e twmei hei asei tuang lesson ruina kumna salou e. Kadai swna Ravguangc Nac Mpouh Jisu Khrista ruina kamei tingkauh ta dat nimei mun khou kaziap guay khou the Great Commission, daic liangmei nsinloumei taanv duan Matthew 28 tuang 18 khou ruina 20 phou ta aniu rui pana zauc pui ganv khou tat la tho, tat pat la kana, balei kaguayna khou, zaat kaguayna khou, nukuan kaguayna khou mi tuang gaychamv hei dinc ta tho twna kadiloumei ta ti hei aniu asei laa khang e. Aniu dungc rey rey na bam nuh mak khe, asei aniu tuang role hei thu tabui, to move out, to march out, tat pat la kana Ravguangc tuang gaychamv, announcement of the judgment, latzan guang the twmei ta dinc dauh ta khang, sa dauh ta khang twmei hei aniu tuang duty the, aniu khang gay liangmei tuang taanv the. Mi khou tei Matthew 5 tuang 13, 14 khou 16 kumna pamei ganv khou, aniu hei kandih tuang kariu e, nangniw hei kandih tuang ntei e, tei swna bum mak ge tei, kariu swna gaanc pat mak ge tei, mi tei ntei swmei tuang, kariu swmei tuang kathay thay makmei sw puni. Kum twna aniu gaanc pat khang kage nai e, tibum pat khang kage nai e, sa dinc pat khang kage nai e twmei hei ai kumna salou ni e. Mi ganv khou aniu rey reyna dungc mak la kana Ephesians 6 tuang 11 khatni 13 khou saloumei kumna Christian tuang ripuan guay ta aniu piu thau la kana tat pat pei ta the, sa dinc ta pei ta the, kakum kaganv hei ana guang the twmei hei nang rana thay la kana, nang rana tingkauh tat nimei tuang chwn ta ganv kai la la kana ntau thu, nang kai kai gaylou ning, nang tuang phuamling, nang kailuangc, nang tuang community, nang tuang jati guay khou mi tuang gaychamv hei dinc dauh ta la ka maansei kaguayna ta ti hei tii chamraenglouna tingkauh zay guang khang twmei hei sei nkhamhmei ganv khou Kakum kaganv ruina dinc guangmei howna bammei aniu Christian swmei guay kadai swna Adventistmei guay, aniu guay mi khou involve sw nimei aniu tuang role the. TMI, evangelist tuang tana ram mak ge, pastor tuang tana ram mak ge, gospel worker tuang tana ram mak ge, Ravguangc tuang gaychamv dinc ta khang tiki maansei kaguayna rui hei mi khou hei tat patna ta nimei hei aniu tuang role the twmei hei kumna duina dawlou ni the. Poubauhmei Jisu Khrista kanheimei han guangmei ta khwan bammei mei sw e sa ta thu, reaching out. Nang ai tana bam dai twmei aniu guay phuamling khou dungcna, kai khou dungcna, tabui tabui khou giluan phay lai taimei zaeng khou kakhatna bam nai ai Ravguangc na saloumei taanv khou taanv bam dai. Mei mathangmei zam question kai dat mak khou zay tow lung khang kaganv tiilou e. Question ai khatna thanlou ni e. Oja Pouken ruina sa kei kamei tuang lat mun ai kakhou swna ai kum thanlou kham kan e the. Samei kaba thu ataw marching order Bible khou hylou bammei ta, anunc guay tabui swna bam khang tiki Revelation 14 tuang 6 tuang 6 na kanhei khou ta nai the baanchara tuang gaychamv ta. Ravguangc tuang latzan tingmik hei guang puni the twna sa tuang asei aniu guay ruina Ravguangc tuang latzan hei guang puni the twna sa e tha. Hei hei kuchumh dai. Jisu Khrista guang nimei hei kandihmei guay ta khwam kaduai nganv khe latzan sw khang dai. Ravguangc tingmik tuang latzan tingmik gang puni the twna sa bammei khou Revelation 22 tuang verse 12 ta sa the tu kamei guangmei swan ti khang de twna sa tuang. Kum e tiki ataw tuang hei Ravguangc latzan guang puni the twna sa tu tuang. Mei tuang kanhei khou maansei misunderstand sw nimei kase nai pi zaeng khou ruina titna dinc than sw mhailoumei ta kahaw pi zaeng khou ruina ai kum thanlou tuang e oja Pouken. Ndauhloumei 14 tuang rey riangmei tuang baanchara tuang gaychamv ti hei kandih duipui damcloumei Ravguangc ta tei nang mping ravmei le kazauhna kalum la tho, kalam thu latzan tingmik hei guang puni the. Mi hei aniu ruina history tuang timeline zauc kan e sa tei, it has been fulfilled. Mi hei luai kamei tuang di the. Taw aniu ruina seven churches khou zauc e sa tei, aniu rui bammei Laodicean church tuang period khou lung bammei ti kumna, aniu hei mi tuang first angel tuang message tau latzan tingmik hei is coming, guang the ta tuang is. Mi hei tabui sa khou ta present continuous ni, aniu ntaw ntaw ni kumna tat kaina bam di the mi hei. Kumna guang puni the twna, latzan tingmik guang puni the twna samei hei, mi hei atuang lungning khou swna tu implication kan hei kathumh nai nu e. Nang rui sei lunghlailoumei tei nang tuang latzan tat kai bammei tu ruina, nang tuang latzan tuang kadam result swna nang khou theymei akhatni ringhmei laa tow puni twmei khou ni kumna sa nu e. Kummei tiki asei aniu ruina kadai swna dinc daw kau daw nimei thu nang lunghlai la tho. Kalam thu nang tuang latzan hei ntaw tat kaina bam the. Luai kan ni the. Ravguangc rui ruina dingthauna tat pat kan ni tei, Daniel chapter 12 khou ta pai tei, Michael ruina dingthauna tat pat kan ni tei, zauzian kaikham tei bang nang kana, gaymei rui gay bam tho, simei rui si bam tho twna sa kan ni the. Ravguangc nai Mpouh Jisu Khrista second coming guangmei nang anei ta latzan sw khang guang ta ram mak ge, latzan luaina guang tuang the, swan ti khang guang tuang the, swan de tiki asei Revelation khou baanchara kathumh rui kau bammei ti tu maansei guay ta tii chamraeng sw tuang the. Kum twna asei ni aniu ruina aniu tuang preaching hei latzan tingmik hei tat kaina bam the, is present truth, ntaw ntaw tat kaina bam the. Kum twna ntaw hei lunghlailou da tho, mi lungc khou hei guang bam the, nang khang akhang sei latzan hei tat kaina bam the twmei twn tei aniu focus sw nina guang the twna ninglou e. Ku the. Kumna kaduan swna tat kai datmei khou, za puk khou ai thanlou ni tuang lat khat nai de hei. Tau thu aniu guay hei prophecies dinc kasuakloumei, dinc dauhloumei kaguay hei gang thungcna bam the, aniu guay hei heikumna bam ni tuang e twmei hei ta dinc dauhlou khou the, Bible ruina kan tithaylou bam the. Tau thu aniu guay hei khamhliangmei ganv khou di the, sam kan tau aniu guay thaylou bam the. Mi khamhliangmei ganv khou hei maansei hei kazat kanhei nai e ta sa e. Kazat kanhei khou thow thow cho, akumhmei mei nunc cho, tabui tabui tatmei mei nunc cho twmei tei za puk kin nina king bammei kaguay khou maansei nunc ta gyan ta nuh khang kasek katina explain swlou du khang kaganv ti the. Nguay nkhamhmei ganv khou maansei hei kakang kanheina khang de nai nimei ni. Aniu rui thay nimei kakang kanheina khang de. Bible khou zaumei ganv khou Ravguangc le kaidai kanhei ta sa machaplou e. Jerusalem, Babylon, Jerusalem, Babylon twmei hei Ravguangc rui salou e. Jerusalem twna sa e ti thu thow ta ta tiki Ravguangc mei nunc ta the aniu samna thay khang. Kum tei Babylon sa e ta Ravguangc ta thay makmei nunc guay sei Adventist mei aniu guay ruina, we are called out group twna aniu guay ning e sei thu. Aniu Babylon khou bam mak khe, aniu false system of worship ta aniu follow sw mak khe twna ning bam e tiki nang ai Jerusalem khou bamna bamna Babylon tuang nature aniu khou mak tuang ni ram mak e. Mi tina ai kumna tina sa tawlou ni. Kumna nkhamhmei ganv khou maansei hei na ai puni. Mi tuang kakang khou tu thau thau dai tiki Ravguangc tuang mei akhatni Seitaan tuang maansei. Ndauhloumei ruhna kathumh khou ta aniu rui zauc e sa ta kum ta tiki Seitaan tuang maansei guay thau puni kasan piang khou akhatni kabaanc khou su tuang samei thu ramheng Seitaan tuang madan naimei guay tw ruina zingbangc kalaan kaniw zaeng sw na ni tuang ram ke twna sa. There is no rest in them. Kaniw khou zaeng swmei twmei ma kalam thu kaniw gay makmei tuang lungning tu heartbreak kum swna bam tuang. Akhat ta si khang, Ravguangc mei ta sw kasi khang twmei tuang lungning tu rui kaniw khou swloumei ganv khou kaniw khou zaeng swmei nai dam e. Kumna number one khou Ravguangc guang nimei mun khou nai nimei maansei hei thau dai, who are against God, Ravguangc ta nuh mumei kang akhat nai the. Seitaan tuang khudam, mark of the beast naimei guay nai the. Number two khou kakang kaneimei khou akhat ruina thau tei tei thu aniu ruina ndauhloumei aruhna padeih tuang aruhna kanei khou ta zauc e sa tei, Poubauhmei Jisu Khrista ta Ravguangc the, ata guloumeipu the twna laaloumei le kazauhna kalat piumei swna katuang kariak latdanv piuna bammei maansei guay, Ravguangc tuang seal phang kamei maansei guay, mi kang kanei hei Ravguangc rui guang nimei mun khou mi tuang kandih guay nai puni. Kumna mi pang khou ta ti hei nang ai tabui bam khou bam bo twmei thu nang rui rui ai na rui thay khang e. Kummei tiki mi pang khou tei bam nimei hei Ravguangc tuang seal phang ni tei nang kumna lung ni nai e, kumna lung mak ge sa tei nang hei mark of the beast hei nang khou nai puni the twmei thu dinclou the. The choice is yours and mine. Aniu khou nai de choice thu. Kummei tiki ai rui mi bam khou kumna duina salou nimei thu tabui cho tiki Ravguangc guang nimei hun khou maansei kakang kanei nai nimei hei end time khou nkhamhmei ganv khou kakang kanei nai nimei Ravguangc tuang kariak latdanv piuna, Ravguangc tuang seal laatowna bammei guay, tingkauh tat nimei maansei guay, thuakloumei laatow nimei maansei guay, akhat ruina thei suang kanimei maansei guay, mark of the beast laalouna Ravguangc maansei ta rai riuna swluai swtiatna lung nimei maansei guay, mi kakang kanei hei nai puni twmei kumna duina dawlou ni the. Thank you e. Lesson katang tei kaimei swna swn siatna thay kha. Oja Gideon khou kumna latthan akhat kum thanlou ni e. Mei tu tabui cho sa tiki maansei akhat hei mak kei kumpui ganv khou, hamhmei thei maansei theihmei ganv khou hei kandih khou standard bidding sam tu thei kadihmei swna tabui sa bo sa ki English khou sa ta rest in peace. Chuzaeng athak tu de, mei lat hei peyna sa bam e. Mei tuang lam khou hei Bible, biblical example, hamhmei ta biblical support swna tabui lat salou nuhmei nai bo twmei lat katina kum salou o. Mei tang tei aniu guay tabui sa ni cho, state of the dead, maansei theihmei tuang lam khou Christian baih baihmei na heikumhmei nai, heikumhmei nai ta doctrine baih baihna lwm bammei nai, hei tiki tina kum haplou reymei swna thu rest in peace, chuzaeng zaeng thak tu de twmei zam bang ta katina kumna salou. Maansei thei kei pi ganv khou tarou tuang cross khou tei kummei thei, tarou tuang tau khou tei, ningtow tau khou tei rest in peace, chuzaengna zaeng sw chu de twna kum hylouna khwan the. Nguaymei hyloumei ruina theihmei nunc guay thu khat sin thay dan trum mak khe. Tiki mei hyloumei hei theihmei hei zaeng swmei the twmei thu dincna bam the. Jisu Khrista rui ni theihmei hei zaeng swmei the twna ni sa, zipmei the, zipmei thu zaeng swmei the twna ni sa the. Kumna Revelation 14 tuang 13 khou ni zalou thei, ndauhloumei 14 tuang 13 tei kum salou bo. Kaniw guay rui, kaniw guay tuang taanv kaguay khou ruina zaeng sw kan the twna ni hylouna bam the. Thei kei pi ganv khou zaeng sw the sana sa pi ganv khou mei hei lan e twna sa khang thu mak ge. Kazaeng thu theihmei hei zaeng swmei twna ni sa the. Ti rest in peace, zaeng sw thu de twna salou bammei hei tabui tuang kaba kan nai bo tiki Jisu Khrista khou lwmlouna thei kei kamei nunc kaguay tei Jisu Khrista ruina zaeng neih khat kaniw guay tu guang siang thau dat puni. Mei kum mak san kaniw guay chuzaengna the kandiu tho twna maansei tuang expression de mei hei. Kumna theihmei nunc guay ta kadi tuang ram mak ge. Tiki mei tuang hylou bammei guay ta howna, o, meipu, mei zaeng hei lwmmeipu e, Jisu Khrista khou lwmlou tibi zaeng khou ruina Jisu Khrista zaeng neih khat kata guang siang dat puni kamei zaeng sw bammei khou rui twna nsinmei tuang lwn kan e. Kumna mei hei hylou tini, hylou tu mak ni, mi hei Bible ruina condemn swmei lat ni ram mak ge. condemn sw mak ge twna ni sa mak ge. Kumna mei hylou bammei ruina aniu guay khang dinhmei kaba thu, o, meipu tuang tarou hei lwmmeipu akhat ding the twmei tei tithaylou e. Kumna mei ruc khou sa dat nimei hei, lwmmei tei ni, lwm makmei tei ni zaeng neih khat pui nungc thu Jisu Khrista guang pui ganv khou thu siang thau puni the tiki, kaniw guay zaeng sw bammei tei tingsaeng zaeng khang zaeng swmei thu ramh mak ge. Ultimate rest, tingsaeng zaeng khang ku sing liangmei tuang zaeng swmei thu ramh mak ge. Kalang khat mata khatna khang de, zipmei hei mata khatna zaeng swmei kumna. Kumna lwmmei guay tw ruina siang thau dat pui ganv khou tingkauh phungc tat puni the. Lwm makmei guay tw ruina siang thau bam khwan sini kaniw guay panty mahan khang ta siang thu siang thau muay kan ni the. Kumna rest in peace, zip bammei dak khou tei, Poubauhmei guang bammei dak khou tei chuzaenghna kaniw guay thu zaeng sw kan the twmei tei tiisiloumei tuang lat bam e twna kum salou ni e reymei khou. Kandih khou Christianmei azuh azuh ruina state of the death, theihmei nunc guay tuang lulung lam khou lwmmei hei kaniw guay baina na naina bam the. Gaanvsaekc nunc guay ruina tabui sw bo tiki, maansei ganv khat theic kei kan the tui thei kaniw guay bumaengc tingkauh tat the twna lwmmei nai the. Bible rui thu kum sa bo, aniu guay zauc khat khat zauc khou state of the dead, Bible ruina theihmei ganv khou theihmei tuang lulung tei aniu guay Bible ruina kum dauhlou bo samei tei zauc khat khat zauc khou. Ecclesiastes chapter 12 verse 7 khou tei zauc kei the kum sa bo. Taniang tei taniang khou han dat kan ni di the. Kumna bumaengc tei tiiloumeipu bumaengcmei hei spirit twna sa bammei hei Ravguangc tuang kathiu la. Aniu guay ruina Genesis khou zauc kei kan ni thei, Ravguangc ruina maansei khou kathiu la mbun kulou e twmei tei tiiloumeipu daeng thu han ta dat kan ni di the twna sa e. Kumna bumaengc tw bammei hei alat khat maansei pumc theic kei pui ganv khou bumaengc twmei hei alat khat kabumaengc ringcna twmei ta mak ge Bible khou. Kazaeng thu Ecclesiastes chapter 9 verse 5, 6, 7 khou ta pak kei the tini, 5, 6 ta pak kei tini nai the. Akum sa bo, ringcna bammei guay ruina kaniw theic puni twmei thay the tiki, theic kamei guay thu kaniw guay thay dam khe rap khatna sini. Neih patmei bangc khou kaniw guay khang swan ni nai dam mak khe. Kaniw guay tuang ningtowmei lungning kaguay tini maan ngam kan the, muh ngam kan the, kaniw guay ta zian bammei, kaniw guay ta karaeng bammei, kaniw guay ta zauczihna bammei, kalak bammei hei guay hei maan ngam kan the twna sa e. Kum e tui thu maansei theic kei pui ganv khou tingkauh tat the twna thu sa bam. Sei dau hei Billy Graham hei, aniu guay tuang lesson tuang example kena, Billy Graham hei tingkauh thu bam the twna thu sa dat thu bam tuang, ti katuang tarou khou ta thu rest in peace, RIP twna thu thalou dat tuang. Lwm bammei gaanvsaekc nunc guay ruina maansei theic kei pui ganv khou tingkauh thu tat the twna thu sa tuang. Kummei ke kaniw guay tuang tarou khou thu rest in peace twna thu hylou bam tuang. Kaniw guay cham sini. Mi khou hei English la khou sa the inconsistency. Kading ding makmei naina bammei kaniw guay tuang ronlum khou pou sini. Kumpui zaeng khou ruina aniu guay ruina Bible theilayna swna thu theic kei pui kaganv khou hei ramh thay dam mak khe, kaloumeipu, damhmeipu, Poubauhmei na guang siang thau dat khang di the tw tuang e. Gideon khou salou dat nimei, Poubauhmei Jisu Khrista mei kandih ring bammei ganv khou theihmei tuang lam khou tabui swna dinclou bo. Aniu guay maansei nunc ruina theihmei hei kum e twmei thay khang za Gideon ruina dinclou tu khang kaganv pi the. Jisu Khrista ruina kandih khou ringcna bammei kaganv khou hei theihmei hei thuk hakna laalou mak khwan e. Ramh lam kalau namei khang kumna kamei ruina chaklou khwan e. Icham chammei talou sai thei zipmei khang swna chaklou khwan e. Aniu guay ruina John chapter 11 khou ta zauc kei thei, John chapter 11 verse 11 zauc thei, Lazarus hei zipna bammei tu e. Lazarus zip bammei ta siang tat khou twna sa tuang Jisu Khrista ruina theina bammei tei na. Kumna Jisu Khrista ruina saloumei hei, kandih ram bam khou saloumei hei, thow puni kakhou lwmlouna theicloumei kaguay swna thu ringcthau dat kani tuang de, siang thau dat kani tuang de tw. Ki Jisu Khrista ruina khou hei theihmei ta swna chakloumei hei tabui ta cho tw thei, bumaengh mahan suang nimei nunc guay ta swna chaklou khwan e. Tiki lwmlouna theihmei kaguay ta swna thu Lazarus ta siang thau dat kan kumna kamei ruina siang thau dat puni de. Nkhamhmei kaganv khou, nkhamhmei tuang pere benggun huan gang lana, tingkauh baanchara kapi guay le kazauhna guang pi kaganv khou, kakhou theina bammei kaguay tei siang thaulou ni de twna sa e. Mi zaeng khou ruina, Thessalonica, reymei Thessalonica padeih tuang ruh kathumh khou kiat, nangniw guay lwm makmei nunc guay kumna bam riu de twna sa tuang. Nangniw guay lwm makmei nunc guay kumna kap bam riu de. Kazaeng thu Ravguangc ruina siang thaulou puni de tw tuang. Aniu guay ruina theihmei tei mpeyna nthu hakna la bam khwan sini, Ravguangc Jisu Khrista ruina aniu guay khang diu gaymei tiilou bammei hei, Mi hei kakhou lwmna theiclou kan e thu ramh khat sin ramh mak ge. Lazarus ta siang thau kumna kamei rui na siang thaulou dat puni de twmei tuang diu gaymei azuh tiilou khwan e twna salou ni e. Katang khou zaki taw luang na kaganv laa ramei sw diu tho. Za Gideon rui na mei tuang theihmei tuang state of death tuang lam khou sa pui zaeng khou rui na ai kakhou kamei prepare kasek swlou pui zaeng khou kakhou ai kum personal swna than ni e. Samei kaba thu, atau Christian sw bammei gay thu sa pi ta the. Majority Christian rui na heikumna lwm bam khwan e. Theih pi nai tei kaniw guay swan phang tuang de the, tingkauh ringcsuangmei tuang swan ta laa tow tuang de he twna sa bammei tuang lim khou swna, atau John chapter 11 tuang khou tei Jisu Khrista rui na Lazarus theih pi nai tei kamei kap khwan e, Jesus wept twna. John chapter 11 tuang 35 khou ai ganv khat pu pastor ganv khat rui mei comment sw bammei howlou tuang, mei ta nang correct swlou o twmei media khou. Samei kaba thu, Jisu Khrista kap bammei hei tabui swna cho twna sa ti, Lazarus hei Jisu Khrista ta laaloumeipu e, kanhei tuang diang hakna relation gaymei nai pi zaeng khou rui na kamei thei the. Thei rap pi ganv khou tabui sw bo the, tingkauh tat ka thena. Tingkauh tat kamei pu tei kandihmei guay kakai, kachai pi nai tuang lung swmlou khang rui na tingkauh tu bammei pu tei mbaanv mikdui simhmei kandih khou kaw kailou dat nimei khang tei rui na ryanra khu sikmei ram khou kaw kaina tii lungclou dat nimei khang ta kakhat louna Jisu kap tuang e twna sa bam tuang. Mei khou za Gideon rui na biblical quote sw nga la titna explain sw thanloumei gay ni ni ai kahaw e. Thangc ku e. Sa kai pukang khou thu king ga hak khang thu king thu king palou di ding e. Tiki mei hei tingkauh ta kamei tei, tingkauh ta kamei akhat tei paap bam khou duang kai dat khang twmei zaeng khou rui kap tuang e tui thu, Ravguangc rui na tingkauh ta kamei tiki namphu zay kai han dat khang twmei titna thu guang guang tang chang palou di ding e. Aniu guay rui na king pukang khou ni kazaeng thu tingkauh thu nungai ta kamei tei kandih kai lungc dat ro. Kandih khumei thu tingkauh thu lungc tat khang twna sw bam the de, tingkauh twmei tei kandih kai lungc dat ro ta khang thu, Ravguangc Jisu Khrista kamei phau kamei ramh mana baihmei kan ngam twrumhmei na kandihmei ti hei kumna mei tuang paap bam khou hei kai dat pi ganv khou ring dat puni de, thei dat puni de samei tei thay makna baihbaihmei azuh aniu guay tuang lesson khou tun ramh mak khe tiki thei kamei azuh tei thei bam khwan sini zay thaulou dat, tiringc thau dat kamei tuang pary azuh nai the. Old Testament ganv khou kiat, New Testament ganv khou ni Paul rui ni, kum laki Elisha, Elijah rui ni mi kaguay hei tingkauh ta tang kamei guay ta kaw kai han dat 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 bam e ti ding thu guang tang chang pla khe. Kazaeng thu tingkauh ta kamei Elijah, mei Lazarus ti hei kamei paapmei tina tingkauh thu paap mak khe twna phungc kulou ngal laki kandih khou paap nai dat the twna zay kai khang twmei thu mei thu uay makpui lat ti the twna salou ni e. Kum laki Jisu Khrista rui na kamei rui na theihmei kaganv khou maansei hei swan phang kan the twna sa e ti thu, kamei kan hei swna guang dat khang ni kage mak e. Kamei kai siang dat khang ni kage mak khe, theihmei nunc guay ti hei thei tang the, tingkauh ta kan the ti thu Jisu Khrista kan heimei swna guangmei tuang kaba mak di ding e. Kamei kan hei swna guangmei kaba thu theihmei nunc guay tei siang thaulou dat laki phungc ta dat khang ta tuang dina. Kumna Bible hylou bammei kaguay hei Thessalonica khou hylou bammei, kummei thei Colossian khou hylou bammei, kummei thei Ecclesiastes khou naina bammei, mi tuang lat bam theihmei tuang lulung tuang lat bam kaguay hei kabah makmei khou sin ti ta kailou puni e. Kummei zaeng khou rui na parable akhat tuang lat bam, kummei ni pary akhat tuang lat bam khou tana rui na phaiding swna doctrinal point swna ding bam e tui thei baihbaihmei tuang Bible bam kaguay thu kabah makmei khou ti kai puni e. Kummei zaeng khou Bible bam kaguay ta zay gang karu laki mi tuang lat bammei mi hei di ding ni twna aniu guay kathai siang pakhang nai e twna salou ni e. Kumna theihmei hei mata khat zaeng sw bam tuang de, kaniw guay swan phangmei hei Jisu Khrista guang pi ganv khou, kaw thau dat pi ganv khou, swan ta ti khang de. Aniu guay rui na John chapter 5 verse 28 khou zauc kai the kum sa bo, Marvel not at this, for the hour cometh in the which all that are in the tomb shall hear his voice twna sa e. Tarou khou bammei kaguay tei kakhwan chu dat puni de ti tuang. Kalau Lazarus tei tingkauh thu phungc ku kan the, kandih khou zay kai datmei zaeng Jisu Khrista kamikdui kai the tu khou Lazarus thei dat thina, tingkauh ta dat thina. Kummei chu Lazarus ta zay kai han dat dat punina Jisu Khrista guang dat laki kakhwan tichu dat punina tarou khou. Kummei thu inconsistency, kading guang ding mak ge ti tuang e mi kummei tuang doctrine kaguay hei. Kumpui zaeng khou ruina mi kaguay hei Bible tuang lat le twna sana mak ge. Bible tuang pary lamna khou ruina ai ningmei tana ta zay guang khang rui twna khoutei Bible tuang doctrine baihmei guay ta dagatmei thu sumh mak ge twna kum salou ni e. Lazarus thei khou Jisu kapmei tuang pary ta aniu rui context khou zauc sa tei, aniu natural swna ganv khat rui thei kei kummei ganv khou aniu rui mikdui keimei ram kei ti de twmei context rui aniu ta dinclou de. Samei thu, kamei nzianliangmei khat nina Lazarus hei. So, Jesus was 100% man and 100% God ni. Kumna maansei kamei ndap tarimei ni kakhou nai kan de, kumna mi ti hei aniu ruina expert gaanvsaekc rui, scholars nunc rui hyloumei aniu kumna zauc zaumei ganv khou ai ni kum kathay tawloumei nai. Why Jesus wept? Tabui zaeng khou kap tuang ki. Kamei hei mi tei aniu human tuang compassion naimei sa khou, heikummei tuang mikdui kin de twna sa e. Kumna kana, kadai swna kamei rui kapmei hei for the bereaved family, like, kachaipui kata Mary, Martha ruina lung suna kap bammei khang di ne kamei rui compassion, mi hei mikdui hei kailou tuang de. Kamei hei thu kumna commentary guay rui ni kumna gay thu sa de. Ki taw nang rui samei preacher akhat rui dinc bammei samei thu kung idiom rui sa kumna, it's very fun to listen. Kinglou khang thu king gay hei, salou tani kazi hakmei lat thu de tiki. Mi tei Bible ruina support swmei tuang ta thu howmei de. Zay taw lung khou ai thanlou nimei tuang lat than akhat khou kumna zauc ro khou. Rejoice in the Lord always. English khou sa e ta, ringhpouc Poubauhmei khou kagaeng kathuicna khou neihlalou o twna sa e. Mei khou tabui swna maansei khou tina gyan talou nuh ni khou kagaeng kathuicna khou rejoice in the Lord always twmei zam lam khou zay towlou. Mbaanv kandih khou theisumei, leina suangduangmei, tam ngam makmei, tamhmei, rumhmei, kairamei, bakruakmei, patikmei tuang rak khou aniu guay lungcna, neihlamei tuang chwn kakhan pat ngam makna bammei tuang rak khou Ravguangc ruina kabangpu Apostle Paul khou inspired katiulouna kum hylou khwan e. Kaganv kathuicna kaipouc khou neihlana, neihlalou de twna sa khwan e. Rejoice in the Lord always. Kamei sa leng guatna ta pian mana, sa han dat ni. Again, I say rejoice. Kaipouc khou neihlalou de. Hoi, asei akai kaikhunc khou tam ganhmei, mikdui sipmei, lungc patmei ta zauc pi ganv khou, aniu guay neihla khang kachaeng mak e. Kandih tuang lulungc kaguayna ta zauc pi ganv khou, panty, anunc rana tuang lung luan khou zauc guay pi ganv khou, mbaanv tuang mikzauc khou zauc pi ganv khou neihla khang kachaeng mak khwan e. Kum bam khwan sini, asei gin chaeng luan tatmeipu ruina, nang tatlou nimei bam thay mak bam khwan sini, nang baanv khou nai bammei tuang smartphone khou tei, GPS khou tei nang lwmlouna, ravmei makna, gin kandih khou tei nang tatlouna mei bam tat tanglou ngam e. Mei tu kumna asei mikdui sipmei tuang kandih khou aniu guay lungc, bakruakmei kandih khou lungc bam khwan sini, asei Bible khou dinc kasuakloumei tuang guidelines, mei tuang nunc khou tei aniu guay rui chak lana, aniu guay Ravguangc tuang latkaeng khou na khang de swmloumei laa tow khang, mikdui simhmei pat pi ganv khou, ryanra suangduangmei gang pi ganv khou, aniu guay tukumhna neihla ngam nina, trials ryanra tiang chanmei gang pi ganv khou, Ravguangc ramzian khou tei aniu guay ngangloumei na rui khang de. Kamei rui na akhang sacrifice theiclou kanmei ta, mei khou ta matatna chak pi ganv khou, Ravguangc ramzian ta pheng how pi ganv khou, aniu guay swmloumei laa tow puni e. Psalms 34 tuang verse 18 to 19 khou zauc the. Lungning bakna bammei nunc guay daeng khou Ravguangc anana bam e. Ravchaptatmei nunc guay, Jisu Khrista ta lwmloumei nunc guay khou, ryanra suangduangmei azu guang bam khwan sini kamei rui na kanlou puni di de twmei ta Bible khou zauc pi ganv khou, asei tam gatmei, mikdui sipmei, ryanra suangduangmei azu gang bam khwan si, Ravguangc rui ata kanlou puni de. Ravguangc adaeng khou ana bam de ni twmei tuang machunmei tei pheng how pi ganv khou, pat bammei tuang thow duak khou tei aniu guay neihla khang kachaeng nai. Meipui ang khat tuang pri, Sabbath school lesson khou keng gang guat tuang tingkum azu khou cho ai muk dat kan the. Kana pou gang khatmei thei pi nai ta, pastor funeral service la khang gang pi ganv khou, pastor rui na latdaw khang makmei tuang lat than kathan de. Ana alung thu kumna apumh ta khang suang se kungna zian bammei ana pou khatnamei thei ka the. Ai kakhou huay nai de. Ai amhikdui hei di simna bam khou, Ravguangc rui thaylou mak e. Ravguangc tabui thangc tat tina dai na than di de. Pastor hei rey rey nga la de. Latdaw akhat daw khwan ni de. Kana Jisu Khrista kalu khatnamei, kandihmei khang ruina Calvary Cross khou changam zauc sina kai khengna thei pinai ta, kapu Ravguangc bammei twn ta asei ni bam di de twna salou. Kandih puipu ruina, kandihmei aniu guay ruina mikdui simna ryanra kalangna bammei khou, Ravguangc ni lay kazauh de. Mei khou ta aniu guay ta phungc chamlouna bam de, anunc daeng khou anana bam de twmei ta how pat pi ganv khou, patna bammei tuang thauduak kaguayna khou aniu guay neihla ngam puni. Romans 8 tuang 28 khou, Ravguangc rui zianna kawloumei maansei nunc guay khang thu, patmei guay hei gay khang bana di de. Apui ta tam, apu ta tam, ana ta lungc tam, ariang aruai, ai sammai swna lungc, khuruna swna lungc. Zauc pi ganv thu mikdui sim khang kachaeng peyna nai the. Tiki Ravguangc tuang Bible khou swmloumei tuang latkaeng khou zauc pi ganv khou, aniu guay, kaneimei Corinthian tuang 4 tuang 16, 18 khou zauc pi ganv khou, ataw aniu guay ruina ryanra khuh sik the twna phungcna bammei ryanra tiang chanmei kaguay hei, a light and momentary troubles na sa khou ni Corinthian khou Paul ruina. Mei kaguayna hei aniu guay tuang pumc ti hei thu piu keylouna bam e tiki mei ruina gayranmei khang kachaeng zaylou the. Ringcsuangmei tuang kachanmei tei laa tow khang kachaeng zaylou the. Kumpui zaeng khou ruina asei aniu guay ryanrana howna bammei, ryanra kalangmei, mik rui howmei ta aniu guay zauc ri khu. Mei thei khou gayranmei khang taanv swlou bammei, mik rui how makmei ta zauc khou de. Mei ta ruina aniu guay khang tingkauh zaylou nimei tuang, Ravguangc tuang hym khou zaylou nimei tuang kachaeng gaymei nai e. Kumpui zaeng khou rui mei tuang riu ta how pi ganv khou, aniu guay asei kandih khou mikdui sipmei rak khou lungcna bam khwan se, layna tina rui padikmei rak khou bam khwan se, Ravguangc tuang latkaeng khou aniu guay promise khou ta nganglou e tha. Pibuak rui kakhan tang ngam makmei tuang paeng khou, Jisu Khrista khou aniu guay khou chuzaenghmei rui swmlou ni the. The peace of God, which transcend all understanding, na sa khou ni. Maansei ruina gyan ta ngammei tuang paeng khou, gayranmei, Khrista khou rui gangmei chuzaenghmei rui aniu guay ta swmlou ni twna sa khou ni. Mei tuang latkaeng khou aniu guay nganglouna, ryanra tiang chanmei azuh bam khwan se, Ravguangc khou kaganv kathutna neihla bam khou samei sa the. Kaganv khuina khou, khou neihla bam o. Always. Example, hamh sa tei illustration azuh sa kakidan sa kai kan the. Aniu guay chu kummei sa tiki, aniu guay panelist guay khou kadai swna zai taw lou kan ai kumna akhat salou dat nimei hei. How far asan adih aniu guay practice ti practice sw nuh puni bo. What by the word ni mei tuang latkaeng khou thu always kaganv kathuina khou twmei tuang latkaeng khou tei focus sw ngana ki practical uai ngam puni dai, practical uaina sw bam dai aniu guay twmei zauc khou kan katina kumna share sw da khou. Thuanc ku the. Kaganv kathuina neihla na bam o de twna samei, theisumei kai khou tatna sing khou neihlana nuina bam o twmei ta hamh mak e. Ataw Paul ruina Philippians khou, Philippians mei guay ta swmloumei lat swna katiu guangmei, kaganv kathuina neihla, Ravguangc khou neihlalou de twna sa bammei hei, sa bammei pu hei kan kamei ryanramei azu persecution, Khrista khang kamei taanv taanmei pu de, ryanra tiang chanmei ariu e, rai riumei kangkai khou zaylou, kabaanc khou chianlou, kaihowmei, meidawmei ta chaeng khou chaklouna rai riumei azuh bam khwan e. Kum bam khwan sini, mei tuang thu khou tei kamei hei kamhik khou problem ni nai twna sa khwan e. Damascus singdai khou ruina ryanraloumei tang tei Ravguangc khou huayney khwan e, huayney liang kathuk tei he prayed three times. Seitaan rui tuanglou bammei tuang sau hei twna sa khwan e, katuang gospel ministry khou phay suimei sw tuang, mei tuanglou bammei tuang sau ruina. Kumpui zaeng khou Ravguangc khou kamei huayney liang kathukmei tei tigaylou de twna huayney tei Ravguangc rui tabui tuang thiak khou dawlou bo di, Paul, my grace is sufficient for you. Nang aniu guay ta mikdui simmei, ryanra kalangmei phungc khang nuhlou khwan ni thei, kheng ngam pi tuang pumtan tiilou puni de. Kum twna Paul ruina sa khwan e, mei tuang Ravguangc ruina swmloumei, kara suai dawloumei, tigaylou mak nga laki, atuang zauzian pumtan tiilou di de twmei khou tei Paul ruina how pi ganv khou kamei neihla khwan ni ne. Atuang suanmei khou, I will boast in my weaknesses. Atuang suanmei khou ai gaeng sw ni. Kalam thu atuang suanmei ganv khou pudi tiki, Ravguangc tuang ngam kailouna ai Ravguangc tuang ngam daw nimei. Kumpui zaeng khou rui aniu guay mikdui simei, ryanra kalang pei ganv khou, mpeyna practical swmei samei thu tabui cho the, nui rik remna apui thei sina, apu thei sina ta bammei ta hamh mak de. Ravguangc tuang latkaeng khou ruina aniu guay swmloumei lana, Ravguangc rui talou bammei hei gay khang de ni. Ravguangc tuang zauzian ruina atamei tuang chaeng khou rui phungcduaklou puni ni twmei tu ruina aniu guay tuang swmloumei swna, Ravguangc khou aniu guay pou towlouna, Ravguangc khou rui gangmei tuang zaengthekmei rui, chuzaenghmei rui aniu guay khang swmloumei sw puni e. Mei kumpui zaeng khou ruina pat bammei kaguayna khou aniu guay neihla bam khou samei khou ai kum hapkualou ni the. Oja Pou Kin rui ni kum hapkualou nuh e. Ni tina, latkaeng khat kaneina salou ni, oja Champoumei tuang lat than tei ai mpeyna kahaw, very practical. Aniu sa khang thu mpeyna chiu e. Aniu sa khang thu mpeyna chiu de. Aniu as a gospel worker akhat swna aniu tuang phuamling khou dingthauna mi lat hei kau khang thu mpeyna chiu de. Kum e tiki, how practical will it be? Aniu asan pou aniu taanv gu ngam pata nang ai worker akhat swna bammei tuang kaikhunc khou, aniu khou ryanra tiang chanmei gangmei ganv khou aniu neihlana bam de. Paul ruina katiuloumei tabui cho twmei tuan tei aniu zauc guangmei ganv khou mi phauh twna limitation zaylou akhang thu thuk e. Kum e tiki ai rui mi khou kasalou nimei, aniu ruina past siang e ta, rejoice in the Lord ta tuang de. Tiki it is not rejoice in the problems that you face twmei. Aniu ruina athung bammei, ariu bammei kaguayna khou ta nang neihlana bam o twmei tiki, mi tuang ryanramei tuang lak ta nang Ravguangc khou neihlana bam o ta tuang e. Kumna ai rui kahaw liangmei text akhat Paul ruina hyloumei Romans 8 tuang 18 khou tei kumna sa e. Kumna sa bo Paul ruina, asei ai ruina ryanra tiang chanmei khengna bammei thu, neih khat pi nungc Ravguangc hymdaihmei guangna akhang swan tii nimei ai neihlamei tei le zauclou, ai sei ryanra bammei thu rap khat swn ram khe. It is not worthy to compare the glory that I will receive. Mi tei zaucloumei ganv khou thu ram khat swn ram khe twmei tuang chwn lungning ta nang aniu khou naimei ganv khou, asei aniu tuang kaikhunc khou suang duang gang bam sini kaganv khou ta taw za ke taw lung sa kumna aniu mikdui kaina apui apu tana aniu huayna kap puni de maansei swna mi ganv khou tini aniu neihlana bam khou tuang rammei tiki aniu khou diu gaymei nai nimei thu asei ai rui kap bammei hei temporary mata khatna khang de. Mi hei thu Ravguangc le akhou tiilou danmei neihlamei hymdaihmei tei zauclou khou ram khat swn rammei ni khou ta khou ngangloumei tu ruina aniu tuang neihlamei sw khou twmei hei ai kumna sa katualou dat ni ne, kuang ku the. Comment ti hapna aniu guay na thay puran guay khang Ravguangc khou neihlana lungmei hei tabui cho, mei ruina tabui sw e sa ta aniu guay khou gay liangmei kachang kalingmei tuang zaengthekmei mei khou laatow puni cho samei zam bam khou hei kumna nai the. Kumna aniu guay hei tuang quarter khang swna hei tuang Sabbath ruina luaimei di the. Kummei zaeng khou ruina aniu guay rest in Christ, Poubauhmei Jisu Khrista khou zaengthekmei twmei tuang lam khou hei kumna kathay kei nganvna ki khamhliang gay liangmei tuang zaengthekmei twmei khou akum sui tei lam ni cho samei asei tuang ruh kathumh tangmei tuang Sabbath khou aniu guay ruina kathay kei kan the. Mpeyna daina thangc ku the panelist kaguay ta. Kinglou bammei kaguay khou kan Ravguangc tuang ningting tiilouna, nangniw guay khang kan bu ranmei tuang suaihiam zauzian azuh kan tiiloumei sw kandiu. Kumna aniu guay khou hei panelist azuh ruina kathay kei kamei lungc khou tei taw thu luaimei thei layna conclude remark uza guay ruina kumna mathang mathang kan kum tiilou nuh e asei thu khamhmei tuang para pi thei layna, uza Gideon. Ryanramei kaganv khou neihla khang samei hei kung thu kung hakmei tuang lat bam thu the. Tiki mei hei akumhmei thiak khou ryanra bam sina akumhmei thiak khou neihla kei ngam ni tuang cho sa thei aniu guay tingmik kathuic chadamei makna thu aniu guay ngam ni tu hamh mak khe. Tingmik kathuic Ravguangc khou guang chada khang aniu guay kage nai the. Aniu guay chuzaenghmei laatow khang ultimate rest, ku sing liangmei tuang chuzaenghmei laatow khang tei tingmik thuic aniu guay chada khang nai de. Tingmik thuic chada guang mak ge tu thei ku sing liangmei ram neihla tei aniu neihla tow ngam khang kung puni e. Ravguangc tuang latlu kathay karian khang kage nai the. Lungning hei Ravguangc khou kai gut tan tan khang kage nai the. Kumna, kalau uza kei tow lung rui salou kamei, uza Pokin rui salou kamei khou tei ai ni tina kum sa kazuan zutlou ni e. Philippians 4 tuang 4 khou tei neihla tan tan nu. Kaluai tana sa dam hei neihla da ru. Paul ruina Philippi tuang phuamling khou na ramhna Thessalonikamei phuamling khou ni salou dat di e. Reymei Thessalonica 5 tuang 16 khou tei, neihla tan tan nu de tw e. Khou tu ruina 17 khou tei kalum tan tan nu tw the, 18 khou gang de te tw ri thei, ramh lam kathuicna khou Ravguangc ta thuanc ku thay thu de tw tuang. Akaimei maansei apu thei bam pui kang khou ai akumhna Ravguangc ta thuanc ku ngam ne. Maansei nana tuang lungning lat than tu kum pat dat pan the. Ai nzianmeipui makpui ganv khou, ana makpui ganv khou ai akumh neihla ngam ne. Ai akumh Ravguangc ta thuanc ku ngam ne twmei pat pan thena. Mi zaeng khou ruina ntaw ntaw ruina aniu guay chamdanvmei thei ngam ni tu ramh mak ge tw e. Kumpui zaeng khou ruina chamdanv khang hei aniu guay khou gaymei Bible tuang lat nunc salou kummei, rey kaneimei Corinthian 4 tuang 17 ta kum salou bo zauc khou, aniu guay mata khatna katitna ryanramei kheng bammei hei, hu thu guang nimei tuang landaihmei swan aniu guay khang tii nimei talena kida khang thu guang tang mak ge, matik cha mak ge tw ne. Aniu phang nimei tale ataw katitna kheng bammei le thu matik cha mak ge tw ne. Kumna kalau, uza gei tow lung rui Romans 8:28 tei pan pan asa kamei kumna, gay ni tuang nai tin de twna la ngam nimei khou Ravguangc khou timik kathuic guang bammei nunc guay rui na khang de. James 1 tuang, Jacob 1 tuang 2 khou tu zauc kai thei, ryanru ryanramei azuh, nchanmei azuh guang pui ganv khou neihla khang de twna laalou de tw bammei tui, akumhmei thiak laalou ngam khang tha. O, Ravguangc khou huayney dat khang, Ravguangc khou pumtan la dat khang kalam akhat nai dat ding thini twmei tuang tei nai pat ni tuang. Tingmik kathuic Ravguangc khou guang bam e tw thei, tiki Ravguangc khou guang bam makpui ganv khou question after question mei hei pat puni the twna ni kum salou dat ni e. Khamhmei tuang remark swna ai ni kapumpui tuang tina latpui khat naina ai kum haplou kan the. Asei aniu guay Sabbath ruhna kathumh phauhmei lungc khou aniu guay kathay kai nimei Khrista khou zaeng swmei, aniu guay mbaanv khou lungcna ryanramei, kalangmei, Ravguangc tuang latkaeng piu makmei ruina aniu guay khou zaeng thekmei laa tow makmei azuh nai e. Heikum bam khwan sini, tabui tabui bam khwan sini, kandih tuang syanlan ruina kandihmei tuang katha kabum azuh tu tow bam khwan sini, aniu guay khang zaeng thekmei laa tow ngam mak e. Kauh liang sikmei zaeng thekmei laa tow khang, asei mbaanv khou Khrista khou zaeng thek rey khang kage nai e. Khrista khou zaeng thekmei twmei khou thu tabui cho tiki, kalatkaeng ling khou ta piumei hei e. Kalatkaeng hyloumei tuang ling khou nang justify swna e. Kum khou rui kum tuang di ke twna nang tuang logic phu patna e. Hylou bammei tuang latkaeng plain teaching khou ta nang rui piu ra, nang chwn le khena bam nuh e. Nang tuang lan zaeng kaluan luan ni thei tii thing ni kumna trials chan bam nuh e. Kum bam khwan si, mei khou ta nganglou e sa the, mei latkaeng ling khou ta kapiu e sa the, mei kandih khou kan Khrista khou zaeng thekmei ta laa tow puni. Khrista kandih, mei kandih khou Khrista khou zaeng thekmei ta bap tow the, tingkauh launa tuang mahau ta nang bap tow the sa the, tingkauh tuang citizen, tingkauh tuang kalingmei tuang, kauh liangmei tuang zaeng thekmei tei Khrista le tingsaeng zaeng lukmei tuang ram gay ta laa tow puni twmei sa tow lou ni the thung e. Gay kamei tuang point azuh panelist kaguay khou ruina aniu guay king tow the. Ravguangc tuang suaihiam aniu guay peyna laa phang puni the samei heikumna laa tow the. Asei tuang panelist khou kamei za Chapdun, za Suaihiam, za Gideon mei, za Gitowlung. Aniu ruina heikumna kathay bammei khou Ravguangc tuang suaihiam buna tiilou bam the. Aniu guay khang na hamh mak ngana ki, kinglou bam kaguay kan kinglou ngai, tingkauh kaidai tangmei sw pung e, Ravguangc khou kasang kalingmei tuang zaeng thekmei laa towmei sw pung e ta heikumna lwm the. Tau thu aniu guay concluding remarks kan heikumna za guayna kumna the sei kha. Aniu guay tuang lan hei mbangloumei swna, za Gitowlung kamei kumna khamei tuang suai kumna lou e, sei guay di khou, Gitowlung. Ngamparymei, tingkauh thu bammei Zianthaymei Ravguangc, pakmei nang bang swmei aniu guay kandih khou lungcna chuzaenghmei laa tow mak, ridai, ripui ridai rap khou aniu guay lungcna tabui thangc ruina swmloumei gang puni chuni twna aniu guay guli gulengna bammei tuang rap khou, nang tuang latkaeng khou aniu guay khang swmloumei zaeng thek nuhmei tuang latkaeng, nang bam dinhpouc nunc khou swmloumei tuang latkaeng e aniu guay how the. Mei tuang latkaeng khou aniu guay zauclouna, leina leinu rui padikmei kandih khou lungc bam khwan se, nang latkaeng khou nganglouna aniu guay zaeng thekmei laa tow khang nang kachaeng gaymei tiilou mak khang tu thuanc ku the. Panel khou bammei oja guay ruina dinc key kani the, dinc key ka the gay. Nang lang latkaeng khou ruina aniu guay dinc key kamei, Poubauhmei le, aniu guay khou kan kalingmei tuang chuzaenghmei ta tiilou o. Aniw khou na hamh makna mathangc mathangc king gang nimei kaguay khou tini Khrista nang khou rui phang towmei, kalingmei, zaengthekmei, chuzaenghmei ta laa towlouna, mei kandih khou ryanra suang dawmei kandih khou lungc bam khwan se, tingkauh tuang neihla zaeng gaymei mahaw tei bap towlouna, nang guangmei ta chamkhanna bam ngam khang, Poubauhmei kaganv kathuicna nang tuang suaihiam tiilouna khalou o, ngamnipu Jisu zanc khou ni. Amen.